Apa Anda merasakan hal berikut? Sakit tenggorokan dan suara parau, pilek dan hidung tersumbat, serta sakit tenggorokan lainnya. Jangan dibiarkan lama-lama. Bila tidak segera diatasi, batuk berkepanjangan bisa picu penyakit serius, mulai dari bronkitis, radang tenggorokan, bahkan bisa sampai menimbulkan kanker. Jangan khawatir, sekarang ada madu gurah 8 inci 1. Jadikan konsumsi harian keluarga Anda dan rasakan manfaat dan kebaikan di dalamnya.